Ripengrang, na·simang sakantiko rimchaksotaia, changsataia channel-ona. Da·aloba anga na·simang baksa apsan dake mingsa koborko share ka·na gita ra·baenga. Beben bilongen simsakani ia somoio an·chingna, binanoba an·chingna mobile bilongen an·chingna namgipa ong·a aro namgijagipaba ong·a. Asole an·ching je kamni gimin an·ching da·alo kam ka·gen, uko gisik nange ka·anio an·ching uchi uchiko control man·jani a·sel an·ching jeba ong·na gita man·aia, ba accident-ba ong·na gita man·aia. Beben na·simangna anga da·o thumbnail-o mesokataha, na·simang nikna gita man·enga. Ian saksa pante accident ong·ani gimin. Uara maidake accident ong·a aro badia biapo ong·a, anga na·simangna da·o koborko talatgen. Iani video clips arode dingtang dingtang uamangni voice agananirangko anga iano ra·chapja, maina copyright man·aia. Uni gimin anga iano na·simangna ku·sikchi talatna gitasan namnikaia aro simsakchinasa na·simangna anga share ka·na gita ra·baia. Beben ua me·asa saksa bilongen viral ong·gipa video-rangko ka·gipa ong·achim aro viral ong·anirangko ua dakgipa ong·achim aro ua income-ba ka·achim, indake uni bilsi 80 ong·achim. Bilsi 80 ong·miting ua chadambe saksa pante ua video bilongen ka·na sakgipa ong·a aro bilongen video ka·na changgipaba ong·achim. Aro ua indake relni ramao ba train-niba agana, train aro rel, ua ramao ua video shoot ka·miting somoio ua train-ni re·baako ma·sisojaha. Mainanoba train-ara express ong·a, express-de bilongen ta·rake re·a train-de, arode bisongde bang·e somoi dongdipja aro ka·sine re·ja. Uni gimin express-rangkode an·ching ma·sisoja, basakobade aro uamangni bel on·arangkoba ma·sisoja basakobade, indake ong·aha. Ua me·asaba ua an·tangni video gisik nangbee ka·engmitingo arode ua nachilo maiba earphone tika, earphone tikenbani ua video shoot ka·miting somoio ua accident ong·na nango ga·akaha aro express mitingo train re·baaha aro ua janggi galna gita nangaha. Indake ia obosta ong·aniara mijalo mangmang ong·a, uan Delhi-o ong·a ine aganenga. Koboro update man·soani gitade Delhi-o ia obosta ong·a. Indake an·ching jebasi video-rang tarianirango arode jebasi kam mobile gita online ka·anirango an·chingna bilongen simsakna gita nanga. Gari salmitingo ong·jamaina ba rama bibrarango ong·jamaina aro platform ramarango ba rel re·gipa ramarango ong·jamaina an·chingna bilongen simsakna gita nangchongmota. An·chingni garirangde jeo rakkina agana arode jeona na·a rakkina ska uno rakkina gita man·aia aro uamangde brake ra·na gitaba man·aia. Indiba dingtangmancha ong·namgija obosta aro ong·na kragija obosta ong·na gita man·a train-de, mainanoba bisongde na·a jeo ong·gona ska aro jeo na·a rakkina ska uno rakkigipa ong·ja bisongde, mainanoba platform-osa bisongde rakkina gita man·a. Jeko aganode train-ni station platform uanosa bisongde rakkina gita man·a. An·chingni gari station ong·gijarango ba rama bibrarango na·a ga·na sike rakkina man·a, line bus-rangko, garirangko, indake ong·ja train-de. Uni gimin bilongen simsakna gita nangchongmota. Train ramako re·batanirango aro train ramao re·anirango an·chingna simsakna gita nangtela. Basakobade simsakoba indakgipa obostao ga·akaiamo. Iakosan anga na·simangna talatna gita ra·baia. Da·alo je chadambeni obosta ong·aha, uaba tanga gitik ma·sisogija ia obosta ong·aha. Ua an·tangni video-ko viral ka·na gita ua video shoot ka·miting, gisik nange ka·miting somoio ua ma·sisojai ia accident ong·na nango ga·akaha. Aro indakgipa obostarangko jerakode ga·akjana gita mo songreanirango, songbatanirango ba kam ka·anirango. Na·simangna iakosan anga skanggipa da·alo kan·dike kobor share ka·atna gita ra·baenga. Gnigipa kobor na·simangna dongkuenga, anga da·o iako tale ra·bana jotton ka·gen. Ia salgittamna skang ia obosta ong·a. Assamni shooting ka·giparang ua shooting ka·na gita re·angana Meghalayaona, arode Meghalayao bisong shooting ka·e re·bamiting somoio ba bisongni shooting ka·miting somoion saksa local mande re·bae uamangko disturb ka·a ine aganenga. Aro ja·mano uamangni re·bapilmiting somoioba uamangni car-ko rakkienbani arode uko dokaha aro doke watata ine aganenga. Indiba iani koborko anga tale na·simangna ra·bana gita jotton ka·gen. Arode Anga da·o uamang baksa agangrikenga aro tale man·kujaenga. Uamang full details-ko da·o sandienga. Uamang full details-ko asolde badia side-o arode badia district-o ong·a, uamang da·o angna talatna gita am·enga, indiba uamang talatkujaenga, uamang sandienga da·osa. Indiba Meghalayani aganon gimik mandekon miksonga aro biap gimikon miksonga gita ong·aha, uni gimin anga uamango sing·ataha. Da·o uamang talataniko on·gen, anga na·simangna next ba dongkuenggipa koboro anga na·simangna parakatna gita joton ka·gen. Badia side-o ong·a ia obostara na·simang ja·mano knana gita man·gen. Uni gimin na·simang saoba gital dake bode angni channel-ko subscribe ka·na gita man·gen aro namnigenchim ong·ode like aro share ka·na gitaba man·gen. Na·simang maidake nika video-ko na·simang comments ka·na gitaba man·gen. Nisoenggipa sakantiko mitela, A·chik asong tangbangchina.